Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa amalan mutaqabbala wa sallallahu ala nabiyyi Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Juzuk yang ke-25. Kita sudah berada pada juzuk yang terakhir dari Al-Quran. Dalam juzuk yang terakhir ini, kita mulai jumpai surah-surah yang mulai pendek. Dulu surah Al-Baqarah, lebih dari satu juzuk, satu surah. Tapi sekarang dalam satu juzuk kita sudah menjumpai lebih dari 2, lebih dari 3 surah terkadang. Dan kebanyakan dari surah-surah yang Allah Subhanahu wa Ta'ala letakkan pada juzuk-juzuk terakhir ini, kebanyakan adalah surah-surah yang diturunkan di Mekah sebelum Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam hijrah ke Madinah. Di mana surah-surah ini menjelaskan tentang prinsip-prinsip asas keimanan kepada Allah, keimanan kepada akhir, keimanan kepada para nabi, keimanan kepada para rasul, keimanan kepada malaikat, keimanan kepada kitab-kitab yang Allah turunkan, keimanan kepada qada dan qadar, keimanan akan kewajiban untuk mengikuti perintah Allah. Dalam surah-surah Makkiyah, surah-surah yang diturunkan sebelum Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam hijrah ke Madinah, Allah Subhanahu wa Ta'ala banyak berbicara tentang prinsip asas ibadah. Ibadah adalah ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan Allah banyak membahagi manusia menjadi 2 golongan, yang beriman dan tidak beriman. Antara yang mukmin dengan yang kafir, antara yang musyrik dengan yang mukmin. Allah Subhanahu wa Ta'ala bagikan golongan manusia menjadi 2 dan bahagikan balasan menjadi 2. Surga atau neraka, surga atau neraka. Baru kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala perincikan bahwa di dalam surga orang pun bertingkat. Demikian juga di dalam neraka, orang tidak berada di dalam satu keadaan. Sebagaimana di surga darajat, maka di dalam neraka mereka juga darakat, turun ke bawah. Di mana yang paling rendah kedudukannya di dalam neraka yang Allah Subhanahu wa Ta'ala sebutkan di dalam Al-Quran adalah innal munafiqina fid darkil asfali minan nar. Sesungguhnya orang-orang munafik akan berada di dalam neraka yang paling bawah. Walan tajida lahum nasira. Dan engkau tidak akan mendapatkan sesiapapun yang boleh memberikan pertolongan kepada mereka. Dalam juzuk yang ke-25 ini kita ada bahagian akhir dari surah Fussilat, ada surah Asy-Syura, ada juga surah Az-Zukhruf, ada surah Ad-Dukhan, dan terakhir adalah surah Al-Jathiyah. Surah Al-Jathiyah. Kita tulis apa yang ada di dalam surah-surah yang ada di dalam juzuk 25. Ada surah Fussilat, ada surah Fussilat, bagian akhir dari surah Fussilat. Kemudian kita ada surah Asy-Syura.
Dan yang ketiga, kita ada surah Az-Zukhruf. Surah Az-Zukhruf. Kita ada surah Ad-Dukhan. Dan yang terakhir kita ada surah Al-Jathiyah. Al-Jathiyah. Surah Fussilat, bahagian akhir dari surah Al-Fussilat. Nanti kita akan sebutkan pengajarannya bahwa surah ini, surah Fussilat, secara tema asal yang ada di dalam surah ini adalah kembali kepada Al-Quran, berpegangan kepada Al-Quran, dan istiqamah dalam agama. Kemudian di dalam bahagian akhir surah Al-Fussilat, nanti kita akan tulis pengajarannya adalah berkaitan dengan keraguan yang ada pada diri manusia, dan Allah Subhanahu wa Ta'ala akan sentiasa memperlihatkan kepada manusia tanda-tanda kebesarannya. Dalam surah Asy-Syura, Syura bermaksud bermisyawarat, Asy-Syura berbincang untuk memutuskan satu perkara. Perkataan Asy-Syura bermaksud berbincang, berhimpun bersama orang ramai untuk membincangkan satu perkara untuk membuat satu keputusan. Dan pengajaran terbesar di dalam surah ini adalah agama berasaskan kepada wahyu, dan kepentingan manusia berasaskan kepada syura. Agama berasaskan kepada wahyu, dan kepentingan manusia, urusan bersama, mesti kita selesaikan dengan cara kita berhimpun, kita berbincang dengan baik, dan kita bersepakat untuk membuat keputusan bersama. Surah Az-Zukhruf, tema utamanya adalah berkaitan dengan perhiasan di dunia. Manusia banyak terpedaya dengan tipuan-tipuan yang ada di dunia. Dunia adalah perhiasan, dan Allah Subhanahu wa Ta'ala sifatkan dunia sebagai perhiasan, zukhruf, dan manusia banyak yang terpesong, manusia banyak yang terkeliru sebab melihat keindahan yang ada di dunia. Surah Ad-Dukhan berbicara tentang azab Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asap yang Allah Subhanahu wa Ta'ala turun di hari akhir nanti sebagai pertanda akan berakhirnya kehidupan di dunia, pertanda akan terjadinya apa yang kita namakan sebagai hari kiamat ataupun hari kehancuran. Ad-Dukhan adalah surah yang menjelaskan tentang azab akhirat ini. Dan yang terakhir, surah Al-Jathiyah akan menggambarkan tentang keadaan manusia yang di akhirat mereka semua tunduk kepada Allah. Tetapi di dunia ada yang tunduk, ada yang tidak tunduk kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebelum kita masuk kepada pengajaran-pengajaran yang ada di dalam surah ini, tadi kita sebutkan dalam surah Asy-Syura, agama berasaskan kepada wahyu, dan kehidupan dunia, maslahat umat Islam berasaskan kepada syura, perbincangan, berasaskan kepada semua menyampaikan pandangan, dan mana yang terbaik untuk kita bersama, itu yang kita jadikan sebagai pegangan. Ketika kita berbicara tentang poin yang pertama, yaitu agama berasaskan kepada wahyu. Apa maksud agama berasaskan kepada wahyu? Agama kita, agama Islam, berasaskan kepada wahyu.
Dan apa wahyu yang ada pada kita? Wahyu yang ada pada kita adalah Al-Quran. Maka asas agama ini adalah Al-Quran. Jika kita ditanya, apa yang menjadi asas agama kita? Jawaban kita adalah wahyu Allah, firman Allah, kalam Allah, Al-Quran. Al-Quran adalah firman Allah, Al-Quran adalah wahyu yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai mukjizat, sebagai pedoman untuk dia, untuk Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga umatnya. Dan ketika kita menyatakan diri sebagai umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka kita pun menyatakan bahwa Al-Quran adalah pegangan kita, Al-Quran adalah pedoman kita, Al-Quran adalah asas dalam agama kita. Dan untuk kita memahami Al-Quran, orang pertama yang ditugaskan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menyampaikan Al-Quran, untuk mengajarkan kepada kita Al-Quran adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka kita memahami Al-Quran berpandukan kepada apa yang dijelaskan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka dari Al-Quran kita turun kepada penjelasan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semua yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampaikan kepada kita adalah apa yang Allah Subhanahu wa taala perintahkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk dia menjelaskan Al-Qur'an. Wa anzalna ilaika dzikra litubayyana lin-nas. Dan kami turunkan kepadamu peringatan ini Al-Qur'an agar engkau berikan penjelasan kepada manusia. Maka bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan penjelasan Al-Qur'an kepada kita? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan penjelasan melalui ucapan dalam khutbah yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dalam nasihat yang diberikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dalam teguran yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dalam perbualan, dalam pembicaraan, dalam penjelasan yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dia adalah penjelasan untuk Al-Qur'an. Yang kedua, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelaskan tentang Al-Qur'an melalui perbuatan. Allah perintahkan kita untuk sholat. Allah perintahkan kita untuk menunaikan haji. Allah perintahkan kita untuk melakukan banyak ibadah. Tapi kita tak tahu bagaimana melakukan perkara itu semua, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditugaskan untuk memberikan penjelasan. Maka dia contohkan kepada kita bagaimana sholat. Dia contohkan kepada kita bagaimana menunaikan ibadah haji. Dia contohkan kepada kita bagaimana mengucapkan salam. Dia contohkan kepada kita bagaimana melakukan ini, bagaimana melakukan itu. Berupa perbuatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ucapan dan perbuatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini oleh sebagian ulama ianya diistilahkan sebagai kedua perkara ini, ucapan dan perbuatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan perbuatan ini sama ada Rasulullah bergerak, Rasulullah diam, Rasulullah berjalan, Rasulullah duduk, Rasulullah ruku, Rasulullah sujud, Rasulullah tidur, berbaring, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam makan, Rasulullah minum, itu semua perbuatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka segala ucapan, segala perbuatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diistilahkan oleh sebagian ulama sebagai sunnah. Dan oleh sebagian ulama yang lain ianya diistilahkan dengan maksud hadis.
Maka sekarang kita tahu, Al-Quran wahyu dari Allah, dan hadis adalah penjelasan dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Rasulullah memperincikan kepada kita hukum hakam yang ada di dalam Al-Quran. Jika ayat-ayat yang ada di dalam Al-Quran senang, mudah untuk dipahami, maka Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam tidak akan banyak memberikan penjelasan tentang ayat-ayat itu. Tapi jika ayatnya perlu perincian yang sangat terperinci, maka Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam akan memberikan perincian kepada kita. Al-Quran misalnya sudah memberikan perincian yang jelas tentang hukum hakam warisan, maka Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam tidak memberikan banyak penjelasan tentang perkara itu, sebab Al-Quran sudah memberikan perincian. Tapi solat, Allah sebutkan dalam Al-Quran, wa aqimus sholat, dan dirikanlah solat. Bagaimana kita mendirikan solat? Maka Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam diajarkan oleh Jibril untuk ajarkan kepada kita waktu-waktu pelaksanaan solat. Ada waktu subuh, ada waktu zuhur, ada asar, ada maghrib, ada isya. Diajarkan waktu-waktu untuk kita menunaikan salat. Dan Rasulullah juga ajarkan apa yang mesti kita lakukan sebelum salat. Kita mesti bersuci, kita mesti tutup aurat, kita mesti tahu kemana arah kiblat. Perkara-perkara yang mesti kita lakukan sebelum memulakan salat. Rasulullah juga ajarkan kepada kita bagaimana salat yang betul. Dan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam juga ajarkan kepada kita bagaimana salat yang cantik. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam selepas salat juga ajarkan kepada kita apa zikir, doa yang cantik, yang patut untuk kita baca selepas salat misalnya. Semua itu diperincikan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka itulah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dia bawakan kepada kita Al-Quran sebagai wahyu dari Allah, dan kita tidak dibiarkan. Nih, ambil Al-Quran, baca sendiri, pelajari sendiri, tidak. Ini Al-Quran, dan ini adalah penjelasannya. Ini Al-Quran, dan ini adalah syarahannya. Mana syarahan Al-Quran? Sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam atau hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka, bagi kita, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam adalah seorang nabi yang membawa Al-Quran, dan bagi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam adalah seorang Rasul yang mengajarkan Al-Quran. Kita pernah saksikan dalam beberapa masa dahulu, dalam masyarakat kita muncul satu golongan yang mereka dikenal dengan maksud golongan yang anti hadis, golongan yang tidak menggunakan hadis, yang kononnya dikatakan mereka hanya menggunakan Al-Quran. Sebab Al-Quran ini firman Allah, hadis bukan firman Allah. Sebab dia tak tahu antara Al-Quran sebagai firman Allah dan tugas Rasulullah SAW untuk menyampaikan firman Allah dan memberikan kefahaman kepada kita tentang firman Allah. Kita bayangkan, kita membeli satu produk. Kita membeli satu kereta baru. Kita membeli satu kereta baru. Apa yang biasa kita lakukan ketika kita pergi untuk membeli kereta baru? Kita pergi ke showroom, dan kemudian kita mulai berbincang kepada peniaga, salesman yang ada di situ, untuk dia menjelaskan kepada kita apa keistimewaan kereta baru ini. Maka dia mulai memberikan penjelasan kepada kita, kelajuan kereta ini, kemudian apa benda-benda baru yang ada di kereta ini, ekornya macam mana ke,
radionya, ada Android ke, ada apa. Sebagaimana pula membuka pintunya, nak start seperti apa, adakah macam kereta biasa guna kunci atau tak perlu kunci, itu dia akan berikan penjelasan. Ya, dia akan memberikan penjelasan. Maknanya, dia adalah orang yang ditugaskan untuk memberikan penjelasan kepada kita. Dan Rasulullah SAW, Allah turunkan kepadanya Al-Quran. Dan Rasulullah diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk memberikan penjelasan kepada kita bagaimana kefahaman yang betul terhadap Al-Quran. Kemudian Rasulullah SAW juga kita diperintahkan untuk mengikutinya, untuk taat kepadanya. Allah Subhanahu wa Ta'ala banyak berfirman dalam Al-Quran, misalnya firman Allah, "Qul ati'ullaha war rasul." Katakan, taatlah kepada Allah dan kepada Rasul. Taat kepada Allah, kita sebagai hamba. Taat kepada Allah, Tuhan yang Maha Kuasa. Bagaimana pula taat kepada Rasul? Taat kepada Rasul mengikuti apa yang Rasulullah SAW jelaskan kepada kita tentang Al-Quran. Tidak ada percanggahan antara apa yang Rasulullah sampaikan dengan apa yang ada dalam Al-Quran. Justru Rasulullah SAW memberikan kepada kita kefahaman yang sempurna terhadap Al-Quran. Rasulullah SAW tidak bertugas seperti abang pos laju, bukan. Abang pos laju datang ke rumah kita, ketuk, "Cik, nama cik ini, ya, ini ada kiriman," dia serahkan kepada kita. Dan abang dari pos laju itu, dia tidak memberikan penjelasan kepada kita. Dia tidak sampai masuk ke rumah kita, "Sekejap, Cik. Ini barang ini, cara gunanya adalah seperti ini, seperti ini, seperti itu." Tidak. Dia datang dan menghantarkan barang saja kepada kita. Rasulullah tidak seperti itu. Rasulullah bukan sebagai abang pos laju yang datang kepada kita, "Nih, ini firman Allah Al-Quran. Bacalah sendiri, pelajari sendiri." Tidak seperti itu. Rasulullah, Nabi, Rasul. Nabi, dia dapat wahyu, dan Rasul, dia ada tugas untuk menyampaikan wahyu, untuk memberikan kefahaman, untuk menegur, untuk mengajarkan, untuk mendidik. Itu seorang Nabi. Maka, ketika kita tahu seperti ini, agama berasaskan kepada wahyu, maka agama berasaskan kepada Al-Quran, dan penjelasan Rasulullah SAW yang kemudian kita istilahkan sebagai sunnah ataupun hadis. Agama berasaskan kepada Al-Quran, agama berasaskan kepada hadis. Selesai sampai di sini. Kemudian, ini Al-Quran. Kemudian saya berikan contoh, misalnya. Ini Al-Quran, dan ini contoh buku hadis. Ini Al-Quran, dan ini contoh buku kumpulan hadis. Yang ada di sini adalah Sahih Muslim. Hadis, kumpulan hadis sahih yang disusun oleh Al-Imam Muslim. Kita sekarang ada Al-Quran, dan sekarang ada hadis. Maka, saya boleh tanya kepada tuan-tuan di sana, abang-abang, kakak-kakak yang tengah mendengar, faham ke Al-Quran? Faham ke hadis? Jika saya buka, saya baca satu baris dari hadis ini, boleh faham ke tak? Coba. An Abi Burdah, an Nabi Musa, qala ikhtalafa fi dhalika rahtun minal muhajirin wal ansar, faqala al-ansariyun. Adakah kita faham? Tak faham. Berarti Al-Quran dan hadis juga perlu ada orang yang memberikan penjelasan. Sebab kita tidak hidup pada masa Rasulullah. Jika kita hidup pada masa Rasulullah, mungkin dalam perkara ini lebih mudah. Macam mana lebih mudah? Dengar apa yang Rasulullah cakap, tengok apa yang Rasulullah buat. Jika kita orang Arab pada masa itu, kita akan paham. Maka,
Al-Quran dan Sunnah adalah pegangan utama kita. Tetapi kita tidak seperti para sahabat yang terus berjumpa dengan Rasulullah, terus mendengar penjelasan dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bukankah sekarang hadis telah ditulis, Al-Quran dah ada dalam buku? Betul, tapi kefahaman yang ada terhadap Al-Quran perlu kita pelajari. Bukan terus dari Al-Quran dan hadis. Perlu ada guru yang membimbing kita. Perlu kita belajar, sama ada pergi sekolah, pergi ke masjid, ke surau, pergi ke belajar di university. Semua itu di antara cara untuk kita memahami apa yang ada dalam Al-Quran, apa yang ada di dalam Sunnah. Maka sekarang kita berpindah keadaannya. Ini masa Rasulullah. Sekarang kita ada Al-Quran, kita pun ada Sunnah. Atau yang tadi kita namakan hadis. Kita ada Al-Quran, kita ada Sunnah. Kita tidak berbicara tentang para sahabat dulu di masa Rasulullah. Para sahabat terus dengar Al-Quran dari Rasulullah, terus mendengarkan penjelasan dari Rasulullah. Dalam perkara itu mereka mudah. Sekarang kita tengok kepada kita, generasi kita yang hidup sekarang. Kita ada Al-Quran, kita ada Sunnah. Tapi yang pertama, sebagian dari kita kurang paham bahasa Arab. Maka tak apa, sekarang ada terjemahan. Ingat, tunggu. Terjemahan. Terjemahan itu siapa yang tulis? Adakah terjemahan ditulis oleh sahabat, ditulis oleh Rasulullah, atau ditulis oleh orang yang hidup pada masa kita? Terjemahan ditulis oleh orang yang hidup pada masa kita. Maka terjemahan bukan Al-Quran, terjemahan juga bukan hadis. Hadis adalah apa yang diucapkan oleh Rasulullah SAW bilisanin Arabiyyin mubin, dengan bahasa Arab yang sempurna, dengan bahasa Arab yang zahir. Adapun terjemahan kefahaman manusia. Maka tak boleh kita mengatakan ini haram sebab Allah Subhanahu wa taala mengatakan diharamkan ke atas kamu. Mana ada Allah mengucapkan diharamkan ke atas kamu. Adapun yang ada dalam Al-Quran, hurrima alaikum. Adapun perkataan diharamkan ke atas kamu itu kefahaman manusia. Maka sekarang kita sampai pada satu keadaan bagaimana kita memahami Al-Quran dan hadis. Ini isunya. Isunya bukan kita ini orang Islam. Nah, ikut guru kan ikut Al-Quran dan hadis. Kita ni umat Rasulullah. Adakah kita ikut Syafi'i atau ataukah kita ikut Al-Quran dan hadis? Isunya bukan itu. Semua umat Islam sama. Pegangannya adalah Al-Quran dan hadis, Al-Quran dan Sunnah Rasulullah SAW. Bukan itu yang menjadi isu. Maka jika ada orang yang mengisukan, awak ni Muslim tapi tak ikut Al-Quran dan Sunnah. Siapa Muslim yang tak ikut Al-Quran dan Sunnah? Yang jadi isu adalah bagaimana kita memahami Al-Quran dan Sunnah Rasulullah SAW. Maka dalam perkara ini kita akan jumpai banyak tingkatan manusia dan banyak jenis manusia. Ada manusia yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada dia kesempatan untuk banyak belajar. Ada manusia yang Allah Subhanahu wa taala kurangkan kepandaian dia dalam belajar, tapi dia ada kepakaran yang lain.
Justru bab berkaitan dengan belajar ini memang susah. Berkaitan dengan teori ini susah. Tapi ketika dia diminta untuk buat satu benda, pandai dia. Ada kemahiran dia, ada perkara yang berkaitan dengan ilmu yang susah bagi dia. Kita, keadaan kita, dalam kita memahami Al-Quran dan Sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, kita belajar. Kita belajar kepada siapa? Kita mulai belajar dari mak bapak kita, dari atuk kita dulu di kampung, dari guru mengaji kita dulu di kampung. Kita belajar tentang perkara-perkara yang wajib kita ketahui yang berasaskan kepada Al-Quran dan Sunnah. Kita diajarkan untuk sholat. Kita diajarkan untuk berwudu. Kita diajarkan untuk puasa. Jika kita pelajari, ternyata perintah untuk sholat ada dalam Al-Quran. Cara untuk sholat ada di dalam hadis. Perintah untuk berpuasa ada dalam Al-Quran. Amalan-amalan dalam kita berpuasa banyak dalam hadis. Perintah untuk berwudu ada dalam Al-Quran. Wudu yang cantik ada dicontohkan oleh Nabi SAW. Tapi masa kita kecil, kita tak lagi diajarkan bahwa rukun yang pertama salat adalah niat misalnya. Rukun yang pertama dari salat, dari wudu adalah niat. Masa kita kecil dulu tidak diajarkan bahwa kenapa kita wajib niat? Kenapa mesti niat? Tidak diajarkan bahwa Rasulullah SAW pernah bersabda, innamal a'malu bin niat. Sesungguhnya segala amalan bergantung kepada niat. Kita terus diberikan kesimpulan. Agar apa? Bersesuaian dengan keadaan kita yang belum lagi matang untuk mengkaji Al-Quran, mengkaji sunnah Rasulullah, maka kita diajarkan kesimpulan-kesimpulan itu. Dan kesimpulan-kesimpulan tersebut diambil dari Al-Quran, diambil dari sunnah Rasulullah SAW. Kenapa rukun yang kedua berwudu, kita membasuh muka? So, itu yang Allah sebutkan dalam Al-Quran. Iza kumtum ila salati faghsilu wujuhakum. Basuhlah wajah-wajah kamu. Wa aydiyakum ilal marafiq. Tangan sehingga siku. Wamsahu biru'usikum. Sapulah kepala kamu. Wa arjulakum. Dan basuhlah kaki kamu. Ilal ka'bain. Kedua mata kaki. Maka kita faham kemudian selepas kita mulai dewasa bahwa apa yang dulu atuk saya ajarkan di kampung, apa yang dulu tok guru ajarkan di surau masa kecil, betul lah ada dalam Al-Quran. Dulu tak tahu perintah puasa itu disebutkan dalam surah Al-Baqarah. Tapi sekarang kita sudah tahu, puasa bukan kerana perintah dari mak bapak, perintah dari tok guru yang ajar kita di surau dulu, bukan. Ia adalah perintah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka salah orang yang mengatakan kepada kita ni ikut tok guru ke kita ikut Al-Quran. Kita ikut Al-Quran. Tetap kita ikut Al-Quran, kita ikut sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tapi kita bukan hidup pada masa para sahabat yang boleh terus dengar dari Rasulullah. Kita perlu ada orang-orang generasi bergenerasi yang menyampaikan benda itu kepada kita. Dan seiring kita belajar, kita mulai, selepas kita mengamalkan banyak perkara, baru kemudian kita pelajari dalilnya dari Al-Quran dan dari sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah, betul lah ini ada dalam Al-Quran. Saya baru tahu benda ini ada dalam Al-Quran. Oh betul, ini ada dalam hadis. Apa yang saya buat nih selama ini betul disuruh oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka dulu ada sebagian ulama yang untuk memberikan kemudahan kepada kita untuk memahami Al-Quran dan Sunnah, untuk memahami Al-Quran dan hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, mereka menyusun metode. Mereka gariskan garis-garis panduan untuk memudahkan kita memahami Al-Quran dan Sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam.
Metode tersebut kemudian diajarkan kepada banyak murid. Dan murid-murid ini mulai kembali ke kampung-kampung mereka masing-masing, ke negeri mereka masing-masing, dan ajarkan metode kepahaman Al-Quran dan Sunnah tadi kepada orang-orang di kampung mereka. Dan orang-orang di kampung itu, generasi bergenerasi mewariskan metode tersebut, kefahaman tersebut, sehingga sampai kepada kita. Metode ini yang kemudian kita istilahkan sebagai mazhab. Al-Imam Asy-Syafi'i mengajar di Mesir. Ratusan orang yang berguru kepada dia. Tapi di antara ratusan, mungkin ribuan orang yang belajar kepada Al-Imam Asy-Syafi'i, metode tadi, kefahaman tadi, kesimpulan tadi, ada beberapa orang yang memiliki kefahaman yang lebih, memiliki semangat yang lebih, yang mereka tulis. Bukan saja dengar apa yang disampaikan oleh Imam Syafi'i, mereka tulis. Selepas mereka tulis, mereka ajarkan kepada orang-orang di negeri mereka. Selepas diajarkan, maka generasi bergenerasi mewariskan apa yang ditulis itu. Ketika dijumpai dalam apa yang ditulis, ada benda yang terlalu panjang nih penjelasannya. Boleh kita ringkaskan, maka dia ringkaskan. Kemudian ringkasan ini diajarkan generasi bergenerasi. Dari ringkasan ini macam ada benda yang perlu dipenjelaskan, maka dia tulis lagi buku menjelaskan tentang perkara yang susah dalam buku itu. Kemudian generasi bergenerasi diajarkan. Maka ketika kita belajar tentang satu mazhab, kita akan mulai diperkenalkan dengan kesimpulan-kesimpulan asas. Baru semakin lama, semakin kita mendalami belajar, kita akan diperkenalkan dengan perbezaan pandangan di dalam mazhab. Baru kemudian ketika kita mulai memiliki kefahaman yang lebih, baru akan diperincikan apa dalil-dalil dari setiap perkara dalam mazhab tersebut. Apa ayat Al-Qur'annya? Apa hadis Nabinya? Baru kemudian selepas kita lebih kuat lagi kefahaman kita baru akan dibawa kepada bagaimana pula dengan pandangan mazhab lain yang berbeza. Apa alasannya? Apa yang membuat kita mengatakan bahwa pandangan ini lebih kuat, pandangan ini lebih betul dibandingkan dengan pandangan itu? Itu yang dipelajari oleh para guru-guru kita, itu yang dipelajari oleh para ulama-ulama kita ketika mereka mempelajari tentang mazhab. Bukan ini mazhab, yang itu Al-Quran dan Sunnah. Kita nak ikut mazhab atau ikut Quran dan Sunnah. Itu soalan yang salah. Tapi yang betul adalah ini Al-Quran dan Sunnah. Kita nak faham ikut siapa? Adakah kita ingin memahami Al-Quran ikut kepada Ibnu Hazm, ikut kepada Ibnu Taimiyah, ikut kepada Asy-Syaukani, kita boleh ikut kepada semua itu. Tapi adakah kita memiliki kelayakan untuk memahami apa yang mereka sampaikan? Jika kita ada kelayakan, tak ada halangan sedikit pun. Saya ada buku yang ditulis oleh Imam Ibnu Hazm, dan ketika saya kaji banyak pandangan Ibnu Hazm yang diamalkan oleh masyarakat. Saya ada buku yang ditulis oleh Al-Imam Asy-Syaukani, bukan bermazhaban Syafi'i, tapi saya tengok banyak perkara yang diamalkan oleh masyarakat dalam keadaan kita sekarang ini yang berasaskan kepada apa yang beliau ajarkan. Maka dalam perkara ini kita semua mesti lebih arif, kita semua mesti lebih paham bahwa ketika kita mengatakan agama berasaskan kepada wahyu, agama berasaskan kepada Al-Quran dan Sunnah Rasulullah SAW, ianya tidak bercanggah dengan kita mempelajari satu mazhab, satu metode, kemudian kita pelajari tingkat demi tingkat sampai kepada tingkatan tadi yang kita memahami
dalil-dalil yang terperinci dari setiap perkara dalam mazhab. Maka seperti itulah tadi, kenapa di Nusantara tersebar mazhab Asy-Syafi'i, kenapa kita mengamalkan mazhab Syafi'i, karena Al-Imam Asy-Syafi'i dulu menulis satu metode dalam memahami Al-Quran dan Sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan banyak murid-murid dia yang menghimpunkan apa yang disampaikan oleh Al-Imam Syafi'i, dijadikan buku, diajarkan generasi bergenerasi di banyak negeri. Kemudian buku tersebut diringkas. Kemudian buku tersebut diberikan lagi penjelasan, diringkas lagi, diberikan lagi penjelasan. Sehingga apa yang ada pada sebagian orang, kenapa hanya ada kesimpulan, mana dalil-dalilnya? Sekejap. Yang awak baca tuh buku ringkasan ke buku yang besar. Itu buku ringkasan, memang tak ada dalilnya. Kalau ingin mengkaji yang ada dalilnya, baca buku yang besar. Baca buku yang besar. Al-Imam An-Nawawi menulis kitab Al-Majmu' memperincikan setiap dalil untuk setiap hukum hakam. Dan baru sampai, baru habis bab tentang ibadah, sudah sampai 9 juzuk, 9 jilid, besar. Kalau sanggup baca itu silahkan. Tapi kalau kita, ya Allah, baca buku 2 muka surat saja saya pening, ini baca buku 9 juzuk. Tak apalah, saya baca yang kesimpulan aja. Apa kesimpulannya? Rukun wudu ada 6. Yang pertama niat, yang kedua membasuh wajah, yang ketiga membasuh tangan. Itu kesimpulan, ya. Dan kesimpulan tidak disebutkan dalil. Maka bagaimana jika kita berjumpa dengan kawan kita yang mengatakan, saya tak nak ikut mazhab, saya ingin ikut Al-Quran dan Sunnah. Kita katakan, cantik. Tidak ikut Al-Quran dan Sunnah. Kita katakan, cantik. Memang itu cantik. Tapi kita tanya, awak ikut Al-Quran dan Sunnah, ikut kefahaman siapa? Al-Quran, ya kata Al-Quran dan Sunnah. Saya baca terjemahannya. Oh, berarti ikut kefahaman penerjemah ini. Ini terjemahannya Abdullah bin Muhammad Basamih. Oh, berarti awak ikut terjemahan itu. Yang Sunnah tadi ikut terjemahan siapa? Saya ikut ikut terjemahan. Bukan ikut Sunnah. Ikut terjemahan Sunnah. Bagus, cantik artinya. Ya, sesiapapun yang mengatakan saya tidak ikut mazhab, saya ikut Al-Quran dan Sunnah, kita katakan cantik, itu yang terbaik. Tapi lepas itu soal ikut kefahaman siapa? Jika boleh dia sebutkan, saya ikut kefahaman mufti, alhamdulillah. Ada orang yang berkelayakan memiliki kefahaman ilmu yang menjadi contoh bagi dia. Sudah selesai, tak perlu kita bergaduh dengan dia. Dia sudah ada guru, dia sudah ada orang yang dia ikuti, dan yang dia ikuti memiliki kelayakan. Saya ikut Al-Quran dan Sunnah. Tapi kefahaman siapa? Saya ikut kepada tok guru itu. Alhamdulillah sekarang kita paham. Dia ikut Al-Quran dan Sunnah berasaskan kepada kefahaman si fulan. Ya selesai, tak ada isu lagi. Lalu kita, masyarakat kita, ikut siapa? Kita ikut Al-Quran dan Sunnah berasaskan kepada kefahaman yang diajarkan generasi bergenerasi dalam mazhab Asy-Syafi'i. Terakhir, meskipun kita katakan diri kita ikut Al-Quran dan Sunnah berasaskan kepada kefahaman Al-Imam Asy-Syafi'i, ini bukan bermaksud semua yang ada dalam masyarakat kita semuanya adalah ikut kepada mazhab Syafi'i. Tidak. Masyarakat nih banyak yang, ada yang malas, ada yang rajin, ada yang pandai, ada yang tak pandai, ada yang semangat, ada yang kurang semangat, ada yang betul, ada yang salah. Maka apa yang diamalkan dalam masyarakat tidak dapat dijadikan sebagai standar. Sebab masyarakat ini buat, maka inilah mazhab Syafi'i. Tidak. Masyarakat buat, ya artinya itu tanggung jawab masyarakat. Jika ingin tahu mana yang ada dalam mazhab Syafi'i, maka bukalah buku-buku yang ada dalam masyarakat, dalam mazhab Syafi'i. Jika itu buku yang muktabar, apa maksud buku muktabar? Buku yang
buku yang dianggap betul dalam mazhab Syafi'i, artinya bukan buku yang menyimpang, maka itulah yang dinamakan sebagai mazhab Syafi'i. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Surah Asy-Syura menjelaskan kepada kita tentang agama asasnya adalah wahyu, sedangkan maslahat kepentingan kita umat manusia asasnya adalah kita berbincang, kita bermesyuarat, kita menyampaikan pandangan, dan kita ambil mana yang terbaik. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Kita tengok apa pengajaran-pengajaran yang boleh kita ambil dalam juzuk yang ke-25 ini. Yang pertama, bagian akhir dari surah Fussilat. Akhir Fussilat. Di akhir surah Al-Fussilat, pengajarannya kepada kita adalah keraguan yang sentiasa ada pada manusia dan Allah akan sentiasa memperlihatkan kepada kita tanda-tandanya. Mulai dari ayat 47 sehingga akhir surah ini ayat 54. Manusia selalu ragu. Manusia selalu ragu. Ini misalnya kita boleh tengok ayat yang ke-48. وَضَلَّ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَدْعُونَ مِنْ قَبْلُ وَظَنُّوا مَا لَهُمْ مِنْ مَحِيصٍ. Apa yang manusia dulu seru, apa yang manusia dulu sembah, apa yang manusia dulu berdoa kepada selain Allah, mereka sudah akan tinggalkan mereka. Manusia yang menyembah manusia, maka di akhirat akan terputus hubungan dengan mereka. وَظَنُّوا مَا لَهُمْ مِنْ مَحِيصٍ. Dan mereka baru yakin di akhirat bahwa di akhirat nanti sudah tidak ada lagi yang memberikan perlindungan bagi mereka daripada azab Allah Subhanahu wa ta'ala. Di dunia manusia ragu siapa Tuhan yang betul. Tapi di akhirat sudah tidak ada lagi keraguan itu bahwa yang betul adalah Allah. Di dunia masih banyak orang yang ragu akan kebenaran agama Allah. Tapi sudah di akhirat sudah tidak ada lagi. Maka keraguan yang ada pada manusia bukan saja ada pada masa dahulu, tapi akan terus ada pada setiap masa. Bukan saja pada masa Rasulullah ada orang yang ingkar, di masa kita pun akan ada orang yang ingkar. Bukan saja pada masa Rasulullah ada orang yang lemah keimanannya, tapi pada masa kita juga ada orang yang lemah keimanannya. Bukan saja pada masa Rasulullah SAW, Allah menzahirkan tanda-tanda kebesarannya, tapi pada masa kita juga Allah Subhanahu wa ta'ala akan menzahirkan kebesarannya. Ayat yang ke-53. Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim. Kami akan perlihatkan kepada mereka tanda-tanda kebesaran kami di semerata dunia, di penjuru dunia. Wa fi anfusihim, juga di dalam diri mereka sendiri. Hatta yatabayyana lahum annahul haq, sehingga nyata bagi mereka bahwa dia adalah Allah, dialah yang maha benar. Awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli syai'in syahid? Tidakkah cukup bagimu bahwa Allah menyaksikan segala sesuatu? Allah akan perlihatkan
setiap masa tanda-tanda kebesarannya. Apa tanda-tanda kebesaran Allah? Tanda-tanda kebesaran Allah banyak. Sebahagian adalah pembuktian akan kebenaran Al-Quran. Banyak perkara yang dulu hanya dikaji maknanya oleh ulama-ulama dahulu, tapi orang sekarang sudah mempelajari apa yang ada di dalam Al-Quran menjadi perkara yang nyata. Dalam surah Yasin hari itu, kita sebutkan, wasyamsu tajri li mustaqarril laha. Matahari berlari. Matahari berjalan dengan pantas, dengan laju, sampai ke destinasinya. Artinya, matahari bergerak, bintang-bintang yang ada di angkasa sana bukan benda-benda yang diam, tapi ianya terus bergerak. Dan perkara tersebut bukan satu maklumat, satu informasi yang diketahui dan difahami oleh ulama-ulama terdahulu, tapi kita sekarang tahu dari pelajaran sains yang kita pelajari, kita tahu bahwa semua benda-benda langit yang nampak semua bergerak. Bahkan dalam surah Al-Waqi'ah nanti Allah Subhanahu wa taala sebutkan fala uqsimu bimawaqi'in nujum. Sungguh aku bersumpah dengan tempat-tempat bintang, posisi-posisi bintang. Kenapa Allah bersumpah dengan posisi bintang, bukan dengan bintang itu sendiri? Di antara apa yang kita fahami berasaskan kepada ilmu pengetahuan yang diketahui sekarang adalah bintang yang kita nampak sekarang adalah sudah tidak berada di tempat itu lagi. Bintang bergerak, tapi karena cahaya untuk dia sampai kepada kita memerlukan masa, maka cahaya itu sampai sekarang, bintangnya entah dah sampai di mana. Fala uqsimu bimawaqi'in nujum. Allah akan sentiasa perlihatkan kepada kita bahwa apa yang Allah sampaikan dalam Al-Quran adalah kebenaran. Di antara tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala adalah manusia yang sombong, manusia yang merasa berkuasa. Di setiap masa Allah akan uji dengan ujian yang menunjukkan bahwa tiada gunanya semua kekuasaan dan kesombongan ini. Sebelum kita diuji dengan tersebarnya penyakit ini, semua orang merasa pandai buat ini, buat itu, buat ini, buat itu. Tapi Allah uji dengan ujian seperti ini, kita tengok apa yang terjadi. Manusia yang dulu nampak pandai, banyak yang sekarang sudah nampak tak pandai lagi. Wallahu ta'ala a'la wa alam. Itu sebagian kecil dari tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa ta'ala dalam Al-Quran dan dalam apa yang kita saksikan dalam kehidupan ini. Dan tak perlu untuk kita tahu tanda kebesaran Allah, seperti yang sering saya sebutkan, tak perlu cari ada ikan yang ada lafaz Allah, tak perlu tunggu ada awan bentuk lafaz Allah, tak perlu benda-benda itu kita tunggu untuk membuktikan, untuk kita mendapatkan tanda-tanda kebesaran Allah. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Tidakkah kita melihat kepada diri kita sendiri? Diri kita sendiri ada tanda-tanda kebesaran Allah. Pada diri kita sendiri ada banyak perkara yang di luar kekuasaan kita. Banyak perkara yang terus bergerak tanpa ada kuasa kita. Darah yang terus mengalir, jantung yang terus berdetak, otak, kepala kita yang terus bergerak, berfikir, tanpa kita mengaturnya. Dan kita tahu ada kekuatan yang mengaturnya, dan yang kita tahu kekuatan besar itu adalah Allah Subhanahu wa ta'ala, Al-Qudrah Al-Ilahiyah. Surah yang kedua, surah Asy-Syura. Asy-Syura. Ini pengajarannya yang tadi kita sebutkan. Agama
berasaskan kepada wahyu. Dan urusan dunia berasaskan kepada syura, syuarat, atau berbincang untuk mendapatkan yang terbaik, untuk mencari yang terbaik. Ayat 1 sehingga ayat 53. Maka apa yang berkaitan dengan dunia, apa yang berkaitan dengan urusan dunia, hukum asalnya adalah segala perkara yang berkaitan dengan dunia adalah halal, melainkan apa yang diharamkan. Bagaimana kita melakukan transaksi jual beli melalui internet nih dalam talian? Adakah dalilnya dalam Al-Quran dan Sunnah? Jual beli ini urusan dunia atau urusan akhirat ya? Urusan dunia. Maka adakah larangannya dalam Al-Quran? Adakah larangannya dalam hadis? Jika tiada larangan maka buat. Tapi banyak orang menipu. Menipu ada larangannya. Maka jangan menipu. Tapi ada yang membuat syarat-syarat yang tak betul. Apa yang tak betul berarti tak ikut kepada panduan Al-Quran, panduan Sunnah. Tapi ada riba. Riba dilarang dalam Al-Quran. Maka jika ada larangan, jangan. Jika tidak ada larangan, apa saja boleh buat. Tak perlu, artinya isunya dalam perkara dunia, tak perlu ada ayat yang menghalalkan, cukup memadai bagi kita, tidak ada ayat yang mengharamkan. Itu berkaitan dengan dunia. Maka berkaitan dengan dunia, perlu kita bincangkan bagaimana maslahat yang berkaitan dengan keadaan kita sekarang, bincangkan, sampaikan pandangan, ambil yang terbaik, jadikan sebagai undang-undang. Lalu bagaimana pula dengan agama? Bukankah orang pun banyak berbincang pasal agama? Perbincangan pasal agama bukan untuk membuat satu kesimpulan yang baru, tapi untuk mengkaji satu realiti yang tengah kita jumpai ini, ia sama dengan dalil yang mana satu, itu yang perlu dibincangkan. Bukan agama ada satu perkara yang baru dalam agama, tidak. Perbincangan untuk mengetahui. Sebab selalu hukum akan bertukar jika keadaannya bertukar. Maka jika kita tak tahu pertukaran keadaan ini, kita dikira sebagai orang yang tak tahu hukum. Contoh, ada seseorang bertanya kepada saya, Ustadz, bolehkah saya berpuasa? Kemudian saya tanya keadaan dia, maka saya buat kesimpulan, awak wajib puasa. Kemudian ada orang yang lain bertanya, Ustadz, saya boleh kita berpuasa? Saya tanya keadaan dia, saya jawab, haram awak berpuasa. Kenapa berpuasa? Dari satu keadaan jadi wajib, di keadaan yang lain jadi haram? Bukankah Allah sebutkan dalam Al-Quran, kutiba alaikumusiyam, diwajibkan ke atas kamu berpuasa? Perbincangan tadi bukan untuk mengubah hukum hakam, tapi untuk mengetahui keadaan. Yang ini sihat, tak ada uzur apapun. Dia sudah balik dari perjalanan bermusafir. Ditanya kepada saya wajib puasa? Wajib, awak berpuasa. Tapi kemudian yang satu, seorang perempuan baru lepas melahirkan. Masih ada darah, nifas lagi. Tapi dia tak lalu makan.
sebab baru lepas melahirkan dia tak rasa nak makan, perut sakit. Ditanya, bolehkah berpuasa? Saya jawab, haram berpuasa. Maka halal dan haram bukan satu hukum yang baru, tapi keadaannya berbeza, maka saya perlu berbincang dengan dia untuk tahu keadaan yang sebenar. Dan itu yang dinamakan agama berasaskan kepada wahyu, bukan berasaskan kepada perbincangan. Tapi perbincangan perlu untuk kita mengetahui keadaan agar kita tahu apa yang terjadi ini sesuai dengan keadaan apa yang disebutkan dalam Al-Quran, keadaan apa yang disebutkan di dalam hadis Nabi SAW. Dalam pembahasan yang surah yang ketiga, surah Az-Zukhruf. Maaf, sebelum Zukhruf. Yang berkaitan dengan syura tadi, apa ayat yang berkaitan dengan syura? Musyawarah tadi. Okay. Ayat 38 dalam surah ini yang memperincikan tentang apa yang kita tulis di sini, ayat 38. Wallazina istajabu li rabbihim, orang-orang yang menyambut seruan Allah. Wa aqamus shalah, dan mereka mendirikan salat. Menyambut seruan Allah, beriman dan percaya kepada Al-Quran, kepada para nabi, beriman kepada malaikat, kepada semua. Wa aqamus shalah, mereka mendirikan salat. Wa amruhum syura bainahum, tapi dalam urusan mereka berbincang. Dalam urusan mereka saling memberikan pandangan yang baik. Dalam urusan mereka akan menyepakati apa yang patut disepakati, apa yang memberikan maslahat kebaikan untuk orang ramai. Wa mimma razaqnahum yunfikun, dan dari sebagian apa yang kami rizkikan kepada mereka menafkahkannya. Surah yang ketiga, surah Az-Zukhruf. Surah Az-Zukhruf. Perkataan Zukhruf bermaksud perhiasan, maka pengajaran dari surah ini adalah jangan terpedaya dengan tipu daya dunia. Jangan terpedaya dengan tipu daya dunia. Dunia memang indah, dunia memang perhiasan, tapi jika perhiasan ini menjauhkan kita dari Allah, jika perhiasan ini melalaikan kita dari melakukan tugasan, perintah-perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka kita dikira sebagai orang yang terpedaya dengan tipuan dunia. Di antara ayat yang menjelaskan tentang poin yang besar ini adalah, kita buka surah Az-Zukhruf. Kita tengok ayat yang menjelaskan tentang tipu daya dunia. Kita tengok mulai dari ayat yang ke-6, 7, 8. Wa kam arsalna min nabiyyin fil awwalin. Sudah banyak nabi pada generasi terdahulu yang kami utuskan. Wa ma ya'tihim min nabiyyin illa kanu bihi yastahzi'un. Dan banyak dari generasi awal dahulu, setiap kali kami utuskan kepada mereka nabi, mereka menghinakannya. Fa ahlakna asyadda minhum batsya. Orang-orang yang lebih kuat dari mereka pun kami telah binasakan. Wa madha masalul awalin. Dan perumpamaan, contoh-contoh bagaimana Allah membinasakan umat terdahulu telah banyak disebutkan. Maka manusia ada kekuatan. Dengan kekuatan tersebut,
Patutnya dia buat baik, patutnya dia menolong orang, patutnya membuat dia ada lebih banyak kesempatan untuk berpikir dan menggunakan akal pada perkara yang betul, tapi justru semakin jauh dari agama, semakin jauh dari peringatan para rasul, maka Allah binasakan mereka. Artinya, kekuatan yang ada pada mereka, kekuasaan yang ada pada mereka menjadikan mereka sombong, menolak kebenaran. Fir'aun diberikan kekuatan, diberikan kekuasaan, dia sombong. Maka ini dinamakan terpedaya dengan tipu daya dunia. Kekuatan dia rasa boleh kekal di dunia, kekuatan dia katakan boleh menjadikan dia sebagai orang yang layak untuk disembah, maka kekuatan tersebut telah memperdayakan dirinya. Kemudian ayat yang ke-20 kita jadikan sebagai contoh yang kedua. Wa qalu law syaa'a ar-rahmanu ma 'abadnahum ma lahum bidzalika min 'ilm inhum illa yakhrusun. Mereka orang-orang yang kafir ini mengatakan, jika Allah berkehendak maka kami tak akan sembah patung-patung itu. Tapi mereka sebenarnya tidak mengucapkan itu berasaskan kepada ilmu. Mereka hanya mengata ucapan-ucapan yang tak betul. Orang-orang yang melakukan dosa yang mereka lakukan adalah atas pilihan mereka sendiri. Mereka tidak dipaksa untuk buat dosa. Sebab perbuatan yang dilakukan karena terpaksa, tanpa keinginan, tidak dikira sebagai dosa. Tapi perbuatan yang dilakukan dengan kesadaran diri sendiri, pilihan diri sendiri, maka itu adalah perbuatan yang manusia akan dimintai pertanggungjawabannya. Maka ketika kita buat satu perkara yang kita lakukan atas pilihan kita sendiri, maka kita tidak boleh menyalahkan Allah. Jika Allah berkehendak, saya tak akan mencuri. Allah sudah tentukan saya minum, Allah sudah tentukan saya tak sholat, Allah sudah tentukan saya buat dosa ini, Allah sudah tentukan saya buat dosa itu. Dari mana kita tahu yang Allah telah tentukan? Adakah kita telah pergi ke langit, kita telah pergi ke Lauh Mahfuz, kita buka buku catatan amalan yang Allah telah tuliskan. Lalu kita katakan, betul sudah tertulis perkara itu, maka saya laksanakan apa yang Allah tulis. Tidak, itu menipu. Itu menggunakan nama Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk tujuan-tujuan yang buruk, untuk dosa. Contoh yang ketiga dalam surah ini, untuk kita lebih memahami tentang tipu daya dunia adalah ayat yang ke-35. Wa zukhrufa wa in kullu dzalika lamma mata'ul hayatid dunya, dan perhiasan, dan semua itu adalah kesenangan-kesenangan dunia. Wal akhiratu 'inda rabbika lil muttaqin, dan akhirat Allah akan berikan kepada orang-orang yang bertakwa. Keindahan dunia boleh kita nikmati jika kita dapatkan dengan cara yang halal. Kita boleh memiliki rumah yang sebesar apapun, secantik apapun, jika kita dapatkan dengan jalan yang halal, jika kita gunakan untuk perkara yang baik. Anas bin Malik, sahabat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, memulakan hidupnya dulu dalam keadaan susah. Tapi di akhir hidupnya, dia ada 2 istana di Basrah. Dan dia ada banyak kebun yang setahun 2 kali dia tuai. Didapatkan hasil dari kebun-kebunnya. Orang lain setahun sekali, tunggu setahun sekali, lama baru dapat hasil. Dia setahun 2 kali. Kaya Allah Subhanahu wa Ta'ala jadikan dia. Tapi ilmu tetap dia sebarkan, ibadah kepada Allah tetap dia utamakan, nasihat sentiasa dia berikan. Keindahan, kelapangan, kenikmatan dunia boleh didapatkan tanpa kita perlu melanggar perintah Allah Subhanahu
wa ta'ala. Kemudian yang surah selanjutnya adalah surah Ad-Dukhan. Surah Ad-Dukhan. Surah Ad-Dukhan. Perkataan Dukhan bermaksud asap. Perkataan Dukhan bermaksud asap. Sebagian orang Arab menggunakan perkataan Dukhan untuk maksud rokok, sebab rokok ada asapnya, tapi Dukhan maksudnya asap. Asap, ya, kita masak pun ada asap. Kita masak pun ada api, ada asap yang keluar. Asap biasa kita jumpai dalam kehidupan kita sehari. Kereta ada keluar asap kereta. Tapi jika asap itu adalah karena kebakaran hutan yang berekar-ekar tuh, yang beberapa tahun dulu sering kita rasakan, adakah selesai keadaan seperti itu? Tidak. Itu baru keadaan yang sedikit. Bagaimana di hari akhirat nanti, atau bagaimana sampai nanti di hari kiamat, Dukhan yang Allah Subhanahu wa ta'ala turunkan sebagai azab bagi sebahagian umat manusia. Allah ceritakan dalam surah ini tentang Dukhan. Surah Ad-Dukhan, pengajaran dari surah ini adalah Al-Quran membawa peringatan akan azab dunia akhirat. Akan azab dunia dan akhirat, ayat 1 hingga 59. Kita tengok ayat 10 dan 11. Fartaqib yauma ta'tis sama'u bidukhanin mubin. Tunggulah hari di mana langit akan datang membawa asap hitam yang nyata. Yaghshan nas, yang akan meliputi manusia pada masa itu. Hadza azabun alim. Dan asap tersebut adalah azab yang pedih. Surah Ad-Dukhan ianya dimulakan dengan sumpah tentang Al-Quran, dan surah Ad-Dukhan juga menjelaskan tentang Lailatul Qadar. Kita hafalnya Lailatul Qadar ini ada dalam surah Al-Qadar, inna anzalnahu fi Lailatul Qadar. Jika kita baca Al-Quran, ternyata Lailatul Qadar juga disebutkan dalam surah yang lain, yaitu dalam surah Ad-Dukhan ini, tetapi ianya dinamakan sebagai Lailah Mubarakah. Inna anzalnahu fi lailatin mubarakah. Inna kunna munzirin. Fiha yufraku kullu amrin hakim. Amrun min indina. Inna kunna mursalin. Ayat 3, 4, 5. Sesungguhnya kami menurunkan Al-Quran pada malam yang diberkati. Dan malam yang diberkati adalah Lailatul Qadar. Lailatul Qadri khairun min alfi syahr. Ada satu kesilapan yang tersebar pada sebagian masyarakat yang mengatakan Lailatul Qadar seperti 1000 bulan. Melakukan ibadah pada Lailatul Qadar seperti melakukan ibadah 1000 bulan. Ini adalah kefahaman yang salah. Yang betul adalah lebih baik dari 1000 bulan. Khairun min alfi syahr. Lebih baik dari 1000 bulan. Bukan sama dengan 1000 bulan. Lebih baik dari 1000 bulan. Surah Ad-Dukhan. Dan yang terakhir, dalam juzuk yang ke-25 ini adalah surah Al-Jathiyah. Surah Al-Jathiyah. Perkataan Al-Jathiyah bermaksud tunduk. Kita semua manusia patut tunduk kepada Allah.
Tapi jika tunduknya terjadi pada hari kiamat, sudah tidak ada manfaatnya. Maka ketundukan perlu dilakukan sekarang. Surah Al-Jathiyah membicarakan tentang kesombongan Al-Jathiyah. Surah Al-Jathiyah, maaf. Surah Al-Jathiyah. Surah ini menjelaskan tentang kesombongan sebahagian orang yang telah mendapatkan peringatan. Peringatan telah sampai kepada mereka, tetapi mereka sombong. Surah Al-Jathiyah dari ayat 1 hingga ayat 37. Satu hingga ayat 37. Kita boleh tengok di sini beberapa ayat yang menjelaskan perkara ini. Ayat 6 sehingga ayat yang ke-8. Tilka ayatullahi natluha 'alaika bil haqq. Itulah ayat-ayat Allah yang kami bacakan kepadamu dengan kebenaran. Fabi ayyi haditsim ba'dallahi wa ayatihi yu'minun. Dengan ucapan apa selain dari ucapan Allah, selain dari ayat-ayat Allah yang mereka boleh beriman? Nak tunggu apa lagi? Sudah ayat Allah sudah sampai, kenapa nak tunggu apa lagi untuk beriman? Wailul likulli affakin athim. Wail, celaka atau azab dari Allah bagi setiap orang yang mendustakan dan banyak dosa. Yasma'u ayatillahi yutla. Yasma'u ayatillahi tutla alaihi. Dia mendengar ayat-ayat Allah dibacakan. Thumma yusirru mustakbiran ka'allam yasma'ha. Tapi tetap sombong. Tidak mengikuti ayat-ayat Allah itu seakan-akan dia tidak mendengarnya. Bukan tak pernah dengar ayat yang suruh puasa, tapi tetap tak puasa. Bukan tak pernah dengar ayat yang suruh untuk bayar zakat, tapi tak bayar zakat. Bukan tak pernah dengar ayat yang suruh untuk sholat, tapi tak sholat. Ayat Allah dibacakan tapi tetap sombong, seakan-akan tidak pernah dengar. Fabashirhu bi'azabin alim. Maka berikanlah berita gembira kepadanya, bukan dapat ampunan, bukan dapat surga, tapi azab yang pedih, sebab dengar tapi sombong terhadap ayat-ayat Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian ayat 24 kita jadikan sebagai pengajaran terakhir dari surah ini. Wa qalu ma hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa dahr. Mereka mengatakan kita hanya hidup di dunia, kita mati, kita hidup, kita mati, kita hidup, itu saja. Dan hanya masa yang menentukan. Hanya masa yang menjadi penentu. Tak percaya kepada Allah, dia percaya kepada sesuatu yang bernama masa. Biar masa yang menentukan. Biar masa yang menentukan. Artinya, bagi dia yang menentukan adalah masa, bagi kita yang menentukan adalah Allah. Yang membuat orang menjadi tua adalah Allah, bukan masa. Yang membuat orang mati adalah Allah, bukan masa. Yang membuat orang berjaya adalah Allah, bukan masa. Yang membuat penyakit ini nanti terangkat adalah Allah, bukan masa. Sebab Allah boleh hentikan masa, sebab di akhirat nanti sudah tidak lagi masa seperti kita. Di akhirat nanti akan terus berkekalan dalam keadaan tertentu.
akan terus berkekalan dalam keadaan muda, tidak menjadi tua, sebab Allah Subhanahu wa Ta'ala, Dia yang berkuasa, Allah yang menciptakan masa, bukan masa yang membuat aturan di alam semesta ini. Hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Ini yang boleh kita sampaikan di dalam juzuk yang ke-25 ini. Syukran. Terima kasih. Saya serahkan kembali kepada MC kita, Tuan Muhammad Izwan. Alhamdulillah. Terima kasih banyak-banyak Ustaz. Alhamdulillah kita dah selesai untuk juzuk yang ke-25. Jika ada persoalan boleh unmute mic untuk tanya direct kepada Ustaz ataupun boleh tulis di chat, ruangan chat. Setajul ada soalan panjang. Boleh tanya direct kepada Ustaz? Silakan Setajul. Okey. Ada 2 soalan. Kira 2 soalan. Nah, so apa pandangan Ustaz tentang syura ataupun kita berbincang, bermesyuarat yang keputusan daripada mesyuarat ataupun syura tadi itu memberi kebaikan, kelebihan pada orang yang sepatutnya, bukan pada orang yang keseluruhannya. So maksudnya dia menyelesaikan masalah pada orang tertentu saja. Soalan kedua, apa cara terbaik dalam Islam, cara perbincangan yang sepatutnya kita amalkan supaya yang paling yang banyak melibatkan tentang wang ringgit, harta benda. So Betul. apa yang terbaik dalam bentuk Islam? Apa cara Ustaz? Betul. Berkaitan dengan syura, itu yang tadi kita sebutkan sebagai asas dalam maslahat yang berkaitan dengan kepentingan orang ramai. Tapi ketika kita berbicara tentang hukum hakam syura, ianya akan berbeza melihat kepada keadaan yang tengah kita bahas. Misalnya berkaitan dengan pertikaian yang ada di dalam rumah tangga. Suami dan istri bergaduh. Dan mereka tak tahu apa yang mereka nak buat. Mereka nak nyatu balik ke mereka nak pisah. Istri sudah macam menolak, tapi suami ini menolak untuk melapaskan cerai misalnya. Maka syura yang dibimbing dalam Al-Quran, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha." Maka carilah, lantiklah seorang juru bicara dari ahli keluarga lelaki dan seorang juru bicara dari ahli keluarga perempuan. Maka suami istri tadi ketika sampai kepada jalan yang mereka tak boleh lagi berbincang, maka keputusan dibuat oleh 2 orang ini. Itu syuronya. Tidak perlu melibatkan mereka, 2 orang ini buat keputusan. Mereka mesti berpisah, selesai, dipisahkan, dibawa ke mahkamah dan dipisahkan. Mereka mengatakan, sebab anak-anak ni susah, mereka mesti disatukan, maka mereka mesti menerima keputusan yang dibuat itu. Jika syura tersebut berkaitan dengan maslahat orang ramai, maka tugas kerajaan, tugas pemimpin Islam adalah melantik orang-orang yang memiliki kepakaran dalam isu yang tengah dibincangkan. Jika isunya berkaitan dengan penyakit, jika isunya berkaitan dengan ekonomi, jika isunya berkaitan dengan penjenayah, maka mesti dilantik orang-orang yang memiliki kepakaran ketika mereka menyampaikan pandangan berasaskan kepada fakta, berasaskan kepada kajian yang jika sudah dijadikan sebagai undang-undang, maka semua wajib ikut. Tapi jika yang dilantik ternyata orang yang tak pakar, sebab dia orang parti, maka dia dilantik kemudian tak ada kepakaran dalam benda itu. So, dia dilantik, maka sudah menjadi hak setiap warga negara, setiap rakyat untuk memberikan teguran. Sekali lagi, teguran adalah hak dari semua orang Islam ke atas umat Islam yang lain. Rasulullah sampaikan, ad-dinun nasihah, agama adalah nasihat. Yang Rasulullah SAW kemudian sebutkan, wali a'immatil muslimina wa amatihim, untuk para pemimpin berislam, tapi nasihat disampaikan dengan cara yang baik, disampaikan dengan cara yang betul. Mesyuarat, syura, jika sudah sampai kepada keputusan, maka keputusan tersebut sama seperti janji kita untuk menunaikan sesuatu. Janji adalah hutang,
Maka jika syura sudah disepakati, maka sudah menjadi hutang kita untuk menunaikannya, untuk menjalankan apa yang ada di dalamnya. Tapi jika kemudian selepas difikirkan, ada yang terzalimi, ada yang kurang, ada yang silap, maka perkara tersebut mesti disampaikan dan buat perbincangan baru. Sehingga jika dalam soalan ini, cara perbincangan yang terbaik dalam Islam yang Al-Quran sebutkan adalah perkataan ulul amr, orang-orang yang memiliki kuasa ataupun kepakaran dalam perkara-perkara itu. Cukup mereka yang berbicara, yang tak pakar, diam. Selesai. Masa selesai nih. Contoh nih, isu berkaitan dengan penyebaran penyakit. Kalau tengok kepada media sosial, semua netizen adalah pakar. Padahal tak pakar pun. Biarkan orang yang pakar berbicara, maka kita senang. Demikian juga isu agama. Jika kita yang kurang paham dengan agama diam, maka tak akan ada banyak isu. Orang yang pakar berbicara, selesai. Dalam isu politik, orang yang pakar bicara, selesai. Tapi kita semua, kena kesehatan, kita nak ikut bicara juga. Pasal ekonomi, kita pun ikut bicara juga. Pasal politik, ikut bicara juga. Pasal agama, ikut bicara juga. Tidak ada kepakaran, maka susah. Maka cukup ulul amri, orang-orang yang memiliki kuasa dan kepakaran dalam setiap perbincangan itu yang ikut dalam syuarat, tidak perlu orang lain. Rasulullah ketika bermusyawarah tidak panggil semua sahabat dihimpunkan. Umar bin Khattab radhiyallahu an misalnya, didengar satu case, ada seorang budak menjerit. Dipanggil, kenapa budak itu menjerit? Dikatakan dia terpisah dari ibunya. Ibunya dihalau, dibawa ke tempat lain, maka dia himpunkan orang. Siapa yang dihimpunkan? Sahabat-sahabat yang senior, sahabat-sahabat yang besar, dihimpunkan dan dibincangkan. Apa isu ini? Apa yang patut kita lakukan? Artinya, mesyuarat bukan untuk semua orang, hanya untuk yang ada tanggung jawab dan ada kepakaran sahaja. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Baik, Ustaz. Jelas, Ustaz. Saya jawab okey ya? Okey. Ada soalan? Encik Khaironiza nak tanya ke? Sebelum kita ke soalan daripada chat. Tak ada? Okay, soalan daripada chat, Ustaz. Waktu Lailatul Qadar ialah waktu masuk waktu maghrib hingga terbit fajar malam bulan Ramadan. Betul ke Ustaz? Kalau betul, orang yang bersembahyang maghrib, isyak dan subuh pasti menemui Lailatul Qadar. Ya. Betul, itu adalah jawaban, betul. Lailatul Qadar adalah satu malam. Satu malam bermula dengan maghrib, berakhir dengan terbit fajar. Semua manusia yang hidup di malam itu dapat Lailatul Qadar. Lailatul Qadar tidak datang ke surau ini, tidak pergi ke surau yang lain, bukan macam itu. Rumah ini masuk Lailatul Qadar, rumah jiran tak. Lailatul Qadar ini bukan benda, dia malam. Jika malam itu datang, semua makhluk hidup yang ada di malam itu dapat Lailatul Qadar. Cuma biasanya, rumah kita malam itu tengah tengok sinetron, tengah tengok berita, tengah tengok movie, tengah baca Quran, tengah dengar tazkirah, tengah solat malam, tengah baca buku, tengah berzikir, tengah berdoa, tengah bermain, tengah jadi bawang. Apa yang kita lakukan itu yang membezakan. Semua dapat Lailatul Qadar. Semua yang hidup dapat Lailatul Qadar, tapi dapat macam maknanya yang solat maghrib dapat Lailatul Qadar. Yang solat isya dapat Lailatul Qadar. Lepas isya dia tidur, maka dia dapat tidur di Lailatul Qadar. Selesai. Jelas. Encik Khaironiza ada nak tanya? Silakan Encik Khaironiza. Nampak betul gambar. Okay, Ustaz. Ada soalan, Ustaz. Sekiranya seseorang telah meninggal dan ada meninggalkan harta tetapi masih hidup, sudah mengeluarkan zakat dan sedekah. Jadi adakah lebihan harta ini akan dihisap juga
dan mengapa harta yang diberi semasa hidup lebih baik dari harta yang diwasiatkan. Okey. Okey. Jika seorang meninggal dan ada harta, maka harta tersebut diagihkan kepada ahli warisnya. Jika ada wasiat, maka diberikan kepada yang bukan ahli waris yang mendapatkan wasiat tersebut. Jika ada hutang, maka ditunaikan untuk membayar hutang. Artinya, jika sudah ditunaikan semua, orang tidak akan dihisab pada apa yang ditinggalkan. Dia akan dihisab pada apa cara dia mendapatkan harta itu dan bagaimana dia membelanjakannya pada masa hidup. Kemudian soalan yang kedua, kenapa harta yang kita keluarkan masa hidup lebih baik dibandingkan dengan wasiat yang kita wasiatkan? Ketika kita lakukan masih hidup, kita masih ada rasa cinta dan keperluan kepada harta itu. Maka ketika kita mengeluarkannya, berarti kita mengeluarkan sesuatu yang kita cintai. Tapi jika kita wasiatkan harta, memang kita dah tak perlu lagi harta. Maka apa saja yang terjadi pada harta itu, pada hakikatnya kita sudah tidak ada rasa lagi sayang dengan harta ataupun tidak. Maka itu yang menyebabkan apa yang kita berikan masa hidup lebih baik nilainya dibandingkan dengan apa yang kita wasiatkan. Bukan salah memberikan wasiat, tapi nilai tadi, mana yang lebih baik. Wallahu a'lam. Seterusnya Ustaz, berkaitan dengan Ramadan juga. Mana lagi afdal bagi malam 10 terakhir, sedekah pada lepas waktu maghrib ataupun sehingga subuh atau sedekah selepas subuh? Sebenarnya bersedekah dia tidak ada kaitannya dengan masa. Siang boleh, malam boleh. Mungkin kita diajarkan untuk bersedekah pada waktu subuh. Ini benda yang sangat baik yang kita dididik untuk melakukannya. Nak pergi surau, subuh bawalah tuh duit, masukkan dalam tabung surau. Itu cantik. Tapi bukan bermaksud sedekah hanya boleh diberikan pada waktu subuh ataupun lebih utama dilakukan pada waktu subuh. Jika tengah malam dia bersedekah, jika sebelum subuh dia bersedekah adalah sama, sedekah tidak dikaitkan dengan masa. Meskipun ada hadis yang Rasulullah menyampaikan setiap pagi akan ada malaikat yang berdoa, ya Allah, berikanlah ganti bagi orang yang bersedekah. Doa tersebut diucapkan pada waktu pagi untuk sepanjang hari. Maknanya, jika dia tengah malam, ketika semua orang tertidur, dia ambil duit, masukkan dalam sampul raya, dia masukkan senyap-senyap ke dalam rumah orang miskin, kemudian dia lari. Dia masukkan ke dalam rumah orang miskin, kemudian dia pergi, dia tulis di situ untuk raya, duit untuk raya. Artinya sedekah tersebut adalah sedekah yang sangat utama. Dia tidak perlu menunggu. Cucu Rasulullah SAW, Ali Zainal Abidin, di antara orang yang mengamalkan benda itu. Dia bersedekah di malam hari senyap-senyap. Tak ada orang yang tahu. Yang tahu hanya orang miskin setiap malam, jika buka pintu akan jumpa benda yang di depan rumahnya yang boleh dia gunakan, makanan ke, pakaian ke, duit ke. Baru mereka tahu ini adalah sedekah dari cucu Rasulullah SAW, sebab di malam yang cucu Rasulullah meninggal sudah tak ada lagi orang senyap-senyap kasih sedekah di rumah-rumah orang fakir tersebut. Bersedekah tak ada masa. Baik, Ustaz, jelas. Ada lagi soalan? Silakan. Ustaz, berkaitan dengan ad-dukhan. Ad-dukhan adalah salah satu tanda besar kiamat. Boleh jelaskan? Ya. Pada masa itu masih ada orang yang beriman dan ada orang yang kafir. Dan Allah Subhanahu wa taala sebelum turunkan dukhan, Allah Subhanahu wa taala matikan semua orang yang beriman. Orang yang beriman sudah tiada, baru azab tersebut Allah Subhanahu wa taala akan timpakan kepada orang yang kafir. Maknanya ketika hari kehancuran terjadi, orang yang beriman sudah tiada. Maka jangan kita takut dengan dukhan atau dengan apa, sebab jika kita beriman memang kita dah mati. Jika kita tidak beriman, barulah
kita takut benda tersebut akan menimpa kita, dan jika dia sudah datang, sudah tidak ada lagi masa untuk bertaubat. Itu sudah ditutup masa untuk bertaubat ketika azab sudah ditimpakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik, Ustaz. Jelas, Ustaz. Tak ada soalan? Sudah tak ada? Sebelum kita tutup, tak ada ya? Okey, alhamdulillah. Ya, Ustaz, kita dah sampai ke penghujung untuk juzuk yang ke-25 hari ini. InsyaAllah Ustaz, boleh kita tutup kelas hari ini dengan Ustaz berikan kesimpulan untuk kelas hari ini dan juga doa penutup insyaAllah. Silakan Ustaz. Okay. Dalam juzuk yang ke-25 ini kita ada 5 surah Al-Quran, dan dari setiap 5 ada satu pengajaran yang kita ambil dalam surah Al-Fussilat tentang keraguan manusia, dan Allah akan sentiasa memperlihatkan kepada kita tanda-tanda kebesarannya. Dalam syura kita mempelajari bahwa agama ini berasaskan kepada wahyu, dan urusan dunia kita patut bincangkan kepada sesama kita. Dan yang ketiga surah Zukhruf, perhiasan. Dunia adalah perhiasan, tapi jangan tertipu dengan perhiasan dunia. Dukhan adalah azab dari Allah Subhanahu wa taala yang akan menimpa umat manusia di akhir zaman nanti yang tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka Al-Quran memberikan kepada kita peringatan, jika kita masih beriman kepada Al-Quran, ia tidak akan menimpa kita. Dan yang terakhir adalah surah Al-Jathiyah, kesombongan sebagian orang yang telah mendapatkan kebenaran sudah sampai kepada dia, tapi yang menghalang dia untuk menerima dan mengamalkannya hanyalah sifat kesombongan yang ada dalam dirinya. Hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna tiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna jinabah. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Sallallahu ala nabiyyi Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin.